nangkok. Pini nelitum labangso mephi kekai nangkok alamthe lahelo. Kadokave sitame ilitum theklonglo. Patumi Thangthang niphai tarik 10 arni Karbi Anglong adangpi constituency 26 BJP atum a constituency tin sitame ilitum kachinghon nei khei longri aphan karjap thip inut asong jappo akehai J I Kathar aphan amephi kekai nelitum kadokave sitame theklonglo. Lasi labangso kacheplang nangkok kodak pensi kevang ma pulo tangte ilitum langdam tame kedamtang ningkan phli pho aphrang neli pudamdetpo, inut KSA klembangphu Samson Teron akehai aphan Karbi Anglong CEM Tuliram Ronghang alangli kether kehap halabangso ahut pen nangchenglo. Lapen puthot non pen kedamtang ningkan kethom aphrang APHLC along keklem ingtangkring inut asong jappo Sipson Hanse alangliphan sitame kether kehap lapusonsi non Karbi Anglong kachari CEM Tuliram Ronghang lapuson nangpangchenglo. Lapen puthot ilitum thekthulonglo, kedamtang aningkan sitame KSA klembangphu aphan, Killing asangho aphan Karbi Anglong CEM akehai Tuliram Ronghang amethang amathur plutsi inut Karbi ba KSA klembangphu aphan areng kepapho. Non lason ilitum chetongtanglo, alake komatlo kechokche pulo tangte non kikhibom Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Tuliram Ronghang alangli helo. Non kedamtang aningkan sita ilitum theklonglo, inut hele ke-ot, risim kangtang ke-ot pen ka-surrender tang abangphu Hanse asangho aphan amat sitame BJP agundagiri achamcha atum, gym keklem atum, alanglitum song Hemprek aphan kachesong arjap thip abangphu aphan sitame nanglitum kadokave sita theklonglo. Kedamtang BJP atum gunda atum areng kepapho. Lapen non hejong lithot sitame BJP atum thotsi itum APHLC aphan ingtangkring keklem kedam abangphu akehai Hukum Sing Teron aphan sitame adapprang ahem dampak pen ketheng dam kechok dam lapuson a-ot langno keklem lake non kedobom CEM, Karbi Anglong Autonomous Council a CEM akehai Tuliram Ronghang alangli kacharibom ahutsi non Karbi angbong chetheng chechok lapuson ron kevanji aphan alangli klembomlo. Lapusi nelitum sitame aphoi aphoi langbomlo. Seta non abangke nelitum kadokave tame chechaklo, ning hanglo. Tuliram Ronghang along along amei meeting ta pubomlo. Kedamtang ASDC movement ahut ason ra Karbi angbong kache-boycott, kachetheng kachechok, lason asai langno ke puthot ingthur nangnelo pu alangli pubomlo. Seta non abangke alangli methang CEM dobom ahutsi Karbi angbong kachetheng kachechok lapuson ahomoisa a-ot langno atomon kaheno nangletanglo. Lapusi nelitum Singhason ahomosti pen sitame sodak pen pinremlo. Kevangji arni sitame lapuson a-ot langno khei angbong, Karbi hijan angbong, party amen pen ajok ilitum kachechok kachetheng ron mei kangthur lapuson asai langno abangke ingthurthedet nangji. Lasi nelitum sodak pen pinremlo. Alangli ason son CEM Karbi Anglong angbong nangkeman ke ilitum Karbi akhei, inglong aso akhei aphan abangke kanahok thetanlo. Non ateng jongsi alangli CEM manbomlang pulo tangte thikthe ilitum derdepin pen Karbi khei angbong non ilitum theklongtanglo, chechokbom chethенgbom, hutur nangchemanbomtanglo. Mo ilitum Karbi angbongsi lason ron mei nangcheplangpo party amen pen. Lapusi lason pacheplang longledet nangji. Non kevangjilang pen an abang nelitum chechakche lason a-ot langno ke. Lapusi pini nelitum dak Singhason constituency ahin pen Karbi Anglong Autonomous Council a CEM akehai Tuliram Ronghang aphan pinremlo. Me kai du. Sala. Bolo ba? Me plok du. Charhe bla bujat ne dokoklo. To charhe lo. Nangli si alam charhe. Charhe pen. Thek pote charhe, charhe, thek pote. Po. E po, o, e yang po aphan. Ane yang po aphan ni merani an. Keti bo nangliphan me na tante song ang nam ti jolin kapangtang. Ya. Jolin kapangtang ke nang run me paplang. Nang u me mi tang na e yang po abang. Nanti bo de o nang. Nang chongsin kidan klang ra manglin si te thekdam. Manglin si thekdam te jangpo abang ke halin hot si sang.